Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, amene sindimagwedezeka, ndipo munthu atakhala kuti akufuna andinyumwise, ine sindimanjenjemera. Ndine presidenti wanthu osauka oyamba kuno ku Malawi, komanso presidenti wa gulu la Malawi First, the people first, gulu limene ndi pressure group, ndipo tizapitirira kuyima pa chilungamo kuwauza Malawi chenichenicho zili ndi Malawiwo anyozere wokha kuti pamawa azatikumbukire. Presidenti Chakwela ndi presidenti onama kwambiri, ndipo mundale mukanakhala kuti chiyambireni cha zikoli tili ndi mapresidenti onama ngati Chakwela, ndiye kuti ziko lino lilibe ngati olo adimaki, olo lilibe njinga, olo lilibe nsewu. Chifukwa presidenti Chakwela ndi presidenti onama, komanso presidenti ophweka kunamizidwa. Olo mwana wa standard 1 mwinaso akhoza kumanena chilungamo kusiyana ndi presidenti Chakwela, chifukwa kafukufuku wapezeka kuti ndi presidenti amene ali pasogolo ndi boza kwambiri. Ndipo zokuti iyeyi anakhalapo mbusa wa ku assemblies, zimenezo mwina mukuziwa ndinu, koma iye mwini wakeyo mwina samaziwa, chifukwa ndi presidenti amene waonjeza kuwanamiza Malawi. Osachedwa pompano presidenti Chakwela adalankhula ku mtundu wa Malawi kuti wapereka 3 weeks kuja kumachedwa ku immigration, kuti ngati anthu akumeneko saapanga passport kapena saayambiranso kuchita print ma passport, ndiye kuti onse achosa ntchito. Tikunena pano mkatikati modikirira kuti anthu amene aja ayambe kupanga ma passport pogwirisa ntchito system imene ankanena pa nthawiyo iyeyo presidentiyo kuti achitidwa hacked. Anapanga mafilimu osiyanasiyana mpaka kuuza ziko la Malawi kunena kuti data imene inasowa yapezeka, komanso ndiye kuti system ikuchitidwa recovered. Khazi tikuona kuti kwatulukano malo mokuti mukatuluke passport ija tinanena ija ya kalekale imene anthu amalandira ija, kunatuluka passport ya nyuwani mothandizidwa ndi anyamata ake, komanso minister wa Homeland Security ndi anyamata amene akuwakhulupirira kuti ndi IT, amenenso pa nthawiyo anatumidwa kuti akaoneke ngati iwo madolo, ndipo anakasokoneza system ija ya technobrain. Tikunena pano system imene ya Malawi musanamizidwe, system imene ija inachita shutdown, ndipo ziko la Malawi lili pa mpishupishu ofuna kuchita convince ya Malawi kuti iwo ali ndi capacity yopanga mapasipoti. Ata namanalo boza kapena boza litafika mochuluka ngati chulu, ndi pamene mmamva inu kuti boma la Malawi latulusa passport ya nyuwani. Kumene kuja ndikupanika kufuna kuti achite convince ya Malawi poganizira boza limene analinena mbuyomu kuti silingagwire ntchito. Lero tikunena pano Chakwela ndi gulu lake apanika kwambiri, akusowa chowauza Malawi, chifukwa ngakhale passport ija anapita kukayijambula ya katoni muja mmachedwa mupo Kagame ku government print. Passport imene ijayo ndiyonama si kulandiridwa ndi wina aliyese. Padakali pano chichitireni launch passport imene ijayo, palibe munthu amene walandirapo olo mmozi. Poyambapo itatuluka ndi mapeji 16, anthu atayinena, anthu atakamba zonyoza, anatenga anyamata ku immigration ndikupitanso pa TV ya MBC yaphwekayi, imene ngakhale director sopano ndi owerenga Nkhani. Director wakumeneko ndi analyst sopano. Kwaona ma analystiwo
kufuna kumangopusisanapo anthu okuti anapita ku sukulu ochenjera koma ndithu apusisidwa ndi kamera chifukwa cha kufuna kuchita praise kapena kuchita apizi boma la Malawi ndi president wache. Anthu ooneka ophunzira koma makape eni anapita pamene pajapo ndikukanamizaso anthu a Malawi munomo kuti passport imene jamusanamizidwe imene ijayo ili ndi mapeji 30. Koma tikunena pano pakana lero anthu aononga mabilions kuitenga passport imodzi koma magalimoto ochuluka kuti akampase president kunzuzu kumene akupanga kampeni chifukwa ena atu mwina simukuziwa. President Chakwela wayamba kampeni ndipo alibe confidence ngakhale muzolankhula zake chifukwa anthu akunzuzuko akuchita kuoneka kuti amukana, akulankhula without confidence. Kunzuzu kumene anapita kumene akubwererako lero kapena mawa anthu amukana Chakwera kwa mtuwa galu anatenga anthu passport ulendo naye kunzuzu kuti kwamuonesa president passport ya fake, passport ya chikatoni, passport yopanda ma security features, passport yokuti olo utatu ukwere ndege sanga kulole nayo kupatula ziko lakolo koma maiko ena akadabwa nayo chifukwa passport yo si passport koma ndi katoni. Tikunena pano ngakhale katoni yo palibe amene walandira. Mudziwe kunena kuti tikamanena kuti ziko ili ndila mafia mukhulupirire a Malawi kuti ziko ili ndila mafia ndipo mafia nambala 1 ndi president yo amene ali nawo mundandanda onamiza a Malawi. Tikunena pano passport yo palibe amene wailandira ndipo amene wailandira ngati alipo anene andiuze ineyo Boni Kalindo the DC president wa anthu osauka kuti ineyo ndalandira passport ya new one. Koma anthu akhala kupita ku immigration ma office ose madera ose palibe amene watengako passport anthu akungobwerera. Kutala kwa imene inali filimu ija yokuti asawachoserepo anthu aja ntchito chifukwa ineyo ndikanakhala kuti ndine president wa ziko lino anthu amene aja ndikanakhala nditachosakale ntchito. Koma popeza zinthu izi ndi za nyumba wala kwayo ni mwana wa nyumbamo ndi chifukwa chake president akulephera kuchosa ntchito director wa ku immigration ndi gulu lawo kuphatikizaponso minister wa homeland kuphatikizaponso onse anyamata amene amazinamiza kuti ndi IT. Ndikufuna ndikuuzeni a Malawi kunena kuti musayembekezereko zabwino awa ndi mazi amphusi palibepo chabwino chifukwa president uyu ndi onama kwambiri watinamiza zambiri chilowereni pampando ndipo palibe chimene Chakwera ananenapo chimene chinapangidwa ndikupezeka kuti chinthucho ndichoona. Zonse amangonama wakuna mizani za fetereza wakuna mizani za school fees wakuna mizani za ntchito padakali panopa achinyamata ambiri akuzunzika ngakhale a business amene ngakhale kuphatikizapo mavenda akuzunzika kwambiri motero kuti mavenda kumene muliko mudikirire chifukwa padakali panopa tikunena panopa mabero akwera amene mmapanga business ya mabero yakwereratu nawonso ma Chinese akwezeratu zinthu zawo motero kuti palibepo business imene ikuyenda kuno ku Malawi. Onse amene akupanga ma business kupatula akatapira ndi amene akunjoya koma business kapena boma kupeza njira zabwino zokuti abwerese environment so conducive ku Malawi zimene zozo kulibe. Tinanena tu paja kuti mu 2024 abale anga muona zoopsa ndipo sizinati zimene zikuchitikazi ndipo pakali panopa ichi ndi chiyambi chabe cha mavuto amene inu a Malawi simunaone. Ndi chifukwa chake izizi za sugars ndi chabe izi ndi za zing'ono za sugars. Sugar akanakhala kuti boma ndi la nzeru bwezi pano litapereka mpata kwa matraders amene akutenga sugar kuchokera ku Zambia kuti asamawachaje pa boda. Koma sugar bero imodzi akuchaja 8,000 ndiye mukuyembekezera kuti chani mwina atu nthawi imene yoyo nthawi imene ija minister nthawi imene ali
wakutredi ali chichola ujayo mwina kapena shuga amaonekako ngati asika, koma atangosintha muja zonse zinasokonekera. Ndipo Amalawi ambiri ayamba pakali panopa kutereka mazi ndikutenga mizimbe, mazi otentha kumamwa ndikumatafunira mizimbe ndi cholinga kuti maziwo aoneke kuti muli shuga. Tikunena pano ena ayamba kutenga juice uja otchedwa Bucks, amene ujayo akumaphikira amene ujayo zitumbuwa zikonda moyo komanso kuwapangira ana muphala. Kaya mmaziwa kuti juice amene ujayo kumuyika m'mazi ndikumwesa mbuzi imafa? Mmaziwa inu aboma? Inutu amene tikunena amene simmaziwa kudya therere, amene simunadyepo madeya, amene simunadyepo liponda, amene simunadyapo mtandaza, munangobadwira mofewa, mukuziwa mmene Amalawi akuzunzikira kuti ayamba kutenga juice ujayo wa Bucks, juice osakhala bwino kuwayikira ana mbotolo kuti azipita ku sukulu. Ilitu ndiye dziko la Malawi pamene lafika. Ndiye inu mukamanena kuti inu a MCP mukufuna muloweso mboma, mukulowa mboma mokuti muzikapangamo chani? Ndi chani chimene mwapanga inu chimene chathandiza Amalawi? Amalawi musamale kwambiri, musamalire sogolo lanu komanso sogolo la ana anu. Kubwereza kusankha izi ndi kuziputira mavuto. Tiyeni anthu akalonjeza zinthu, mukalonjeza chinthu muzichipanga mmene mwapangira, monga mmene apangira ali Lilongwe City Council. Tikuthokozeni kwambiri mudazalengeza kunena kuti mukufuna mukagumule nyumba masitolo amene anamangidwa ku Nsungwi pamanda. Komatu kwa amene simunapiteko tapitani mukaone manda a munthu anali mu golosale. Manda amakhala kuseri kwa golosale mwina ndi 1 futu. Kodi kaya ndi ufiti kaya ndi kukhwima? Koma ndithu ngakhale ndi ma Chinese omwe amabwera kumeneko kumamanga mashopu muziko la enyache. Amalawi tife tinaphweka kwambiri. Choncho inu a Lilongwe City Assembly tikuthokozeni. Boma likati lizipanga chonchi mmene mwapangira inu zinthu zili bwino. Komano mwagumula tuinde mashopu amene mwateteza manda zomvesa chisoni kuti ena amamanga magolosale ndikuyika toilet mu manda momo. Manda ndithu mkati mwa toilet kumakhala manda kupanda mantha kuzitenga chitaoni. Ndiye tikuthokozeni kuti mwagumula inde, koma mwasiyapo nyumba imozitu, nyumba ya polisi. Kodi ya polisi wandiye kuti amakuphwekerani eti? Iwo apolisiwo kwawo ku mizimu kulibe eti? Mukanagumulapo sotu nyumba ijayo ya polisi chifukwa nyumba ijaso ili m'manda. Na ngati mukufuna kuonesa ufairness wa polisi musamuyike m'manda iyayi, wa polisi sonaye mukammangire malo ache abwino. Chifukwa azigona pamene pali anthu ena tokhwima amazuka pakati pa usiku. Ndiye mukufuna akazuka pakati pa usiku wazipita ku polisi? Iyayi a Lilongwe City Assembly mwagwira kale ntchito yabwino. Pitani mukagumuleponso polisi ijayo kuti tionese ufairness. Musango agumulira anthu okha koma mukagumuleponso polisi. Mbali ya kumawa ijanso ya ku Southern ijayo kuliso nyumba zina zimene zalowa kwambiri m'manda. Zikagumulidwenso zimenezo. Ndafuna ndikuuzeni ine ngati Bon Kalindo, the DC, President wa anthu osauka muno Malawi. Bon Kalindo.